Felizmente. Aki ta Anwara tambe. Feliz meinta. Dios bendiciona cada un di boso. Un dushi diasabra. Ke Dios di tur gloria di berdad por bendiciona cada un di boso cu a traha espacio pa ta akinan awe meinta. Tambe sta na cas, Dios bendiciona cada un di boso cu ta den sintonia na radio pero tambe riba e plataformanan social cu e Dios di tur gloria por bendiciona bo hogar cu su Spiritu Santo por ta hunto cu bo compaña bo awoki y semper. Awe meinta ta sumamente dushi di ta den e lugar aki. Pasobra mi sa ku Dios lo bai hasi akto di presensia, anto nos lo bai eksperensiá Su Spiritu Santu den e lugá aki, ku nos lo bai ador'é, glorifik'é, hals'é i mira e bendishonnan ku e tin prepará pa kada un di nos. Awe meinta, kompañá mi den Salmo 86. Salmo 86. Versíkulonan ocho te ku dies, ku ta bisa, No tin ningun manera bo entre e diosnan, o Señor. Tampoko no tin obra manera bo obranan. Tur nashon ku bo a traha lo bin adorá bo dilanti, o Señor, i nan lo glorifiká bo nòmber. Pasobra bo ta grandi i ta hasi obranan maravioso. Abo so ta Dios. Bo ta grandi i maravioso, no tin manera nos Dios. Awe meinta no e Dios aki meresé pa nos dun'El un fuerte aplauso, E meresé pa nos hals'É, E meresé pa nos ador'É, E meresé pa nos bis'El, Tata, awe meinta nos ta Bo dilanti, Abo so risibí tur honra i tur gloria. Awe meinta nos ta bai den un palabra di orashon pidiendo Dios pa Su presensia ta akinan huntu ku nos. Pa nos drenta den e parti di alabansa i dun'é alabansa i adorashon ku e so meresé. Tata Santu Dios di amor, awe meinta nos ta yama Bo danki Señor. Tata danki pa bida, danki ku kada un di nos por ta akinan pa duna gloria na Abo su nòmber. Awe meinta di bèrdat nos ta bendishoná Bo nòmber santu Señor, pasobra Bo ta un bon Dios. Bo ta un Dios ku ta bendishoná nos, Bo ta un Dios ku ta kuida pa nos, Bo ta un Dios ku ta hasi kosnan maravioso den kada un di nos su bida. Awe meinta nos ta yama Bo danki, Señor. I nos ta pidi Bo, Señor, pa abo tuma Bo lugá awe meinta. Pa Bo tuma Bo lugá riba e trono di nos bidanan. Ku abo, Señor, por presentá den e sala aki. Risibí e alabansa, risibí e adorashon ku nos ta halsa na abo, Señor. I ku Tata Santu, Bo nòmber por wòrdu glorifiká riba e dia aki. Pa medio di kanto, pa medio di e palabra i pa medio ku nos ta entregá bo tur loke ku nos tin, tur loke ku nos ta, pasobra abo so meresé. Danki nos ta yama bo awe meinta, Señor, den e nòmber poderoso di bo Yu, Kristu Hesus. Amèn. I sin mas, nos ta bai kuminsá ku e parti di alabansa. Nos ta yama dilanti nos ruman Linchi Senia ku ta bai halsa nos dilanti e trono di Dios. Mi rumannan tur bon dia y un feliz Sabat na cada uno aki nanan. Awe meinta nos ta bay en berdad alsa e nomber di nos Señor. Amen. Bo ta cla pa nos haci esaki hunto? No, mi kier sa bo no ta cla. Bo ta cla pa nos haci esaki hunto? Si, amen. Mi kier invita bo. Lanta para pa nos bai canta. Nos ta bai canta. Nos ta hunto akinan. Nos ta hunto akinan. Anto esun ban di bo dun'é un man. Dun'é un man pa bis'é bon bini den e cas di Señor awe meinta, ok? Ok, nos tur hunto. Nos ta hunto akinan? Nos ta hunto akinan. Alabando Señor. Nos ta hunto akinan. Den komunion. Algu bon, algu bon ta bai pasa. Algu bon ta bai pasa, we. Nos ta hunto akinan, alabando Se. Un bia mas, nos ta hunto akinan. Nos ta hunto akinan, alabando Señor. Bon ta boso. Bo konosé kantika ei? Bon ta boso, Kristu ta ku bo. Bo ta kere esei? Ban kant'é. Bon ta boso, Kristu ta ku bo. Bon ta boso, E ta ku bo semper, E ta ku bo awor i tur kaminda unda bo bai. Bon ta boso, bon ta boso, Kristu ta ku bo. Un bia mas, mi ruman, bo no ta boso. Bon ta boso, Cristo ta cu bo. Wak esun ban di bo bis'é, Bon ta boso, E ta cu bo semper. E ta cu bo awor, E ta cu bo awor. I tur caminda unda bo bai. Bon ta boso, bon ta boso, Cristo ta cu bo. Ok, ban bisa mi. Min ta mi so, Cristo ta cu mi, Cristo ta cu mi. Min ta mi so, min ta mi so. E ta cu mi semper, E ta ku mi semper. E ta ku mi awor. E ta ku mi awor. I tur kaminda unda mi bai. Min ta mi so, min ta mi so, Cristo ta ku mi. Min ta mi so. Min ta mi so, Cristo ta cu mi. Min ta mi so, min ta mi so, Cristo ta cu mi. Ki felicidad esey ta trece den mi curason di sa cu Cristo ta cu mi. Amen. Mi ruman, bo conoce e cantica Draw Me Close to You? Hala mi serka bo. Ban bisa Señor awe me hinta Tata hala mi serka bo paso mi ke mas di abo menos di ami anto mas di abo draw me close to you Señor. Ban bis'é. Hala mi serka bo. No laga mi bai. Mi ke laga tur kos atras. Pa mi por ala serka bo. Bis'é bo ta mi amor. Bo ta mi amor. Mi promé amor. Keda serka mi, Señor. Pa mi por sinti bo calor. Señor, yena mi mas y mas. Yena mi mas y mas. Mi ke mas, mi ke mas di bo. Oh, oh, yena mi mas. Señor, mi ke mas. bo Dios, mi ke mas di bo amor. Un bia mas, koro. Oh, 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 yena mi mas. Señor, mi ke mas di bo. Yena mi mas. Mi ke mas di bo amor. Hala mi. Ban bis'é un bia mas, Señor, hala mi serka bo. No laga mi bai. Mi ke laga tur kos atras. Pa mi por ala serka bo. Bis'é, Bo ta mi, bo ta mi, bo ta mi amor. Mi promé amor. Keda serka mi, Señor. Pa mi por sinti bo calor. Oh, yena mi, yena mi mas y mas paso. Mi ke mas di bo. Oh, oh, yena mi mas. Señor, Señor, mi ke mas di bo. Yena mi mas. Mi ke mas di bo amor. Un bia mas. Oh, yena mi mas. Señor, mi ke mas di bo. Yena mi mas. Mi ke mas di bo amor. Mi ke mas di bo amor. Mi ke mas di bo amor. Amen, amen. Señor, nos alma ta alabá bo, grandi bo ta. Señor mi Dios, mi alma ta alabá abo i abo so. Amen. Señor, Señor mi Dios, mi alma ta alabá bo, tur creacion ta enhalsa bo amor. Estreanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. Ban bis'é si mi ke, si mi ke alabá bo, oh mi Dios. amor, Señor. I e bientu suave ta supla tur dia. Esaki ta mustra nos ki grandi ta su amor. Amen. Yes. Ban bis'é si mi ke, si mi ke alabá bo, oh, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke, si mi ke alabá bo, oh mi Dios, Grandi bo ta, grandi bo ta. I ora mi ta kòrda, mi ta kòrda bo grandesa, mi no por komprondé tal stimashon. Kon mi Hesus A muri pa picanan, pa mi por haña paz y gran pordon. P'esey mi ta cant'e, Alaba bo, oh mi Dios, si mi ke grandi bo ta, p'esey grandi bo ta. Si mi ke, mi ke alabá bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. I ora Cristo bini den su gloria, ami lo bai pa biba serka dje. I den e gloria lo mi konta e historia kon grandi ta bo nomber, o mi Dios. Mi ke alab'é, mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke, si mi ke, si mi ke alabá bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta. Grandi bo ta. Gloria a Dios. Amen. Nos Dios ta grandi, mi ruman. Ban canta nos ultimo cantica pa beme hinta. Anto nos ta bis'é, Tata, bo so meresé tur e honor i tur e gloria. Amen. Danki, Señor. Bo meresé e gloria. bis'é, Bo meresé? Bo meresé e gloria i e honra, i e honra. Na mi bo man, mi ruman. Laga mi mira bo man, mi ruman. Na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé e gloria i e honra, i e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta. Ban bisa, Grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Bo meresé, bo meresé e gloria i e honra, i e honra. Ku nos man, ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá. Bo meresé gloria i e honra, e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta E ta grandi, bo ta grandi, Señor. Danki, Tata. Bo ta hasidó di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo honra, duna bo alabansa, duna bo alabansa. Bo ta digno, bo ta digno, oh Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra. Dun'é alabansa, alabansa. Un bia mas, bo ta digno, bo ta digno, oh Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra. Dun'é alabansa, mi ruman, duna bo alabansa. Bo ta digno, bo ta digno, oh Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra. Duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Bo ta hasi, bo ta hasidó di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Aleluya. Mi ruman, Dios bendishoná bo mainta i sa ku no tin ni unu manera bo Dios. Amèn. Un felis mainta. Ku e Dios di Abraham, Isaac i Jacob por bendishoná kada un di boso awe mainta un bia mas. Awe mainta un mainta nobo. Un mainta kaminda nos ta bai eksperensiá kosnan nobo ku Kristu Hesus. Un mainta kaminda El a permití nos lanta. Ta un previlegio pa awe mainta nos ta pertenesé den e bibunan. Paso awe mainta tin hopi ku na momento ku nos a lanta a hala nan último rosea. I ta p'esei nos tin motibu sufisiente pa gradisí Dios awe mainta. Pa mi ta un plaser inmenso di por mira kada un di boso akinan. I mi orashon ta pa Dios tene kada un di boso fiel i firme den e último tempu aki. Anto pa kada un di boso un dia por tin un eksperensia personal ku Kristu Hesus i sinti e dulsura di tin Kristu den bo bida. Nos tin algun petishon awe mainta, pero promé ke esei nos tin personanan ku a yama ku a pidi Dios hasi un kambio den nan bida, ku a skucha e yamada pa nan bai Siloan òf pa nan bini Siloan awe mainta. Tin ku no por yega, pero tin ku no sa ku Hesus konosé nan kurason i sa e motibu ku nan no por yega. Nos tin Sherwin awe mainta ku a pidi Dios pa yud'ele i tambe ku a skucha e yamada pa e bin Siloan. Nos tin Joel Alberto. Nos tin Maritza i tambe Mihaila. Dios bendishoná kada un dje personanan aki ku awe mainta a skucha i ku a aseptá e invitashon. Apesar ku nan no por yega, pero nos sa ku Dios ta na kòntròl di tur kos. Nos tin akinan Yvette. Tambe nos tin Daisy i Rinelma, ku tambe ta pidiendo Dios. I pa medio di fe nos sa ku kada un petishon ku nos tira den e kaha di orashon aki, Dios ta na kòntròl di nan i Dios ta kontestá. Nos tin Rugia i Daya ku tambe ta pidi Dios esei awe mainta. Nos tin Lily i tambe Kevin. Kòrda bon ku na momentu ku nos skucha e Palabra di Dios anto nos aseptá e yamada, nos dal e stap di fe, kosnan grandi ta pasa den nos kada un su bida. Paso fe ta ora ku bo hasiele i pa bo mira. Fe no ta nifiká ku bo tin ku mira pa bo hasi, pasobra e no ta fe. Fe ta ora ku bo dal e stap, anto Dios lo hasié pa bo, anto lo bo mira kon grandi nos Dios ta. Nos tin Astrid awe mainta tambe, i tambe nos tin akinan un anónimo, pero ku Dios konosé e tambe su kurason. Nos ta parece p'e personanan aki na promé lugá awe mainta. Pasó Dios sa pa ki motibu awe mainta nan kada un a yama na radio i nan a duna nan nòmber. I pa medio di fe nan a hasi esaki awe mainta. Ora ku e Palabra di Dios a yega na nan kurason, ora ku e Palabra di Dios a toka nan kurason awe mainta, nan oídonan tabata sensibel pa nan a skucha i nan a aseptá e yamada ei. Nos ta resa pa nan kada unu. Amante i bondadoso Tata Yehova Dios, awe mainta nos ta yama Bo danki, Señor. Danki, Tata, p'e privilegio pa kada un dje rumannan aki ku por a skucha awe mainta, Señor. Danki, Señor Dios, ku nan oido tabata sensibel pa por a skucha e bos di Spiritu Santu. Nan kada uno ta pidi Bo awe mainta, Señor, pa Bo hasi algu nobo pa nan. Nan a skucha ku Bo a hasi invitashon pa nan bin Siloam. Señor tini nan ku por ta aki den nan kaba, tin ta biniendo i tin ku kisas no por yega. Pero Señor, Bo konosé kada unu. Abo konosé nan kurason, Bo konosé, Señor Dios, e petishon i abo sa kiko Bo ta kapas pa hasi pa nan, Señor. Danki, Jehová, pa kada unu. Tene nan fiel i firme, Señor. Hala nan kada dia mas serka di Bo. Tur esaki ta nos orashon i gradisimentu den e nòmber sagrado di bo Yu Kristu Hesus. Bo ta digno di alaba. Nos ta duna bo tur e gloria. Nos ta. Dios ta digno di wòrdu alabá. I awe mainta mi tin un versíkulo, promé ku nos hasi e otro parti di orashon akinan. Anto e ta bisa den Filipensesnan kuater, versíkulo kuater, e ta bisa, Keda semper kontentu den Señor. Mi ta ripití, keda kontentu. Laga tur hende mira kon amabel boso ta. Señor ta serka. No preokupá pa nada, ma den tur sirkunstansia presentá boso petishon na Dios den orashon i semper ku gradisimentu. I e pas di Dios ku niun hende no por komprondé lo warda boso kurason i mente den union ku Kristu Hesus. Asina importante. Den e tempu aki no ta fásil pa nos ta semper kontentu. Tur dia di nobo tin algu ku ta presentá pa kita bo pas. E por ta na trabou, e por ta den bo kas, e por ta riba kaya, e por ta asta den iglesia. Pero sawe mainta ku no ta por nada Dios a laga pa abo sa pa bo ta sea semper kontentu. Paso esei ta nifiká ku por si. Paso si bisa bo sea semper contento ta paso por, pero ta den Cristo bo por haci esey. Riba bo mes forsa bo no por nada. Awe mainta mi ke echt encurasha cada un di boso sinta aki nan, esnan cu ta sigui nos a traves di un dje medianan, pa pidi Dios cada dia di nobo pa su Spiritu Santo guia bo. Paso si bo no tin e guiansa di e Spiritu Santo, Lo bo no por hasi nada, pasobra riba nos mes forsa nos no por. Kòrda esei semper, bo mes forsa lo faya bo, pero e forsa di Cristo, esei nos tin mester, pa asina nos por pasa dor di e tempu ku no ta fásil. Nos tin algun petishon awe mainta, nos tin akinan, mi kier a pidi un orashon di gradisimentu pa mi kantina ku a habri su portanan. Ku Señor por sigui drama su bendishon riba nos tur dia di nobo. Un orashon tambe pa nos matrimonio ku ta mañan nos ta hasi dies luna kasá. Danki Señor. Awe mainta nos ta yama Dios danki pa e matrimonio aki tambe i nos ta pidi Dios pa e keda na kontròl di e matrimonio. Pasobra nos sa tambe ku di e tempu aki Beibel ta bisa nos ku diabel a baha ku furia. El a bin pa mata, hòrta, destruí. Anto matrimonio ta algu siguramente ku e ta buska moda di kibra. Pero atrobe, ora ku e Palabra di Dios ta bisa pa bo sea semper kontentu, kiko ku presentá keda alabá i glorifiká Dios su nòmber. Paso ku alabansa, sigui alabá manera e ruman aki ta keda kanta asina, asina nos tambe tin ku keda kanta. No ta importá kon bo ta kanta. Sigui kanta, sigui alabá. Maske kon e prueba bira, kon fuerte bira, sigui alabá, sigui yama Dios danki. Keda bisa Dios ta bon. Apesar ku bo no ta mira e kos, pero Dios ta bon. Anto lo bo mir'el e ora i pasobra ora bo esei ta fe. Keda bisa ke ta bon apesar ku bo no ta mira e loke ku abo ke mira eigenlijk. Nos tin otro petishon akinan di orashon ku ta un hóben ku tin ku sali fo'i prizòn. Pa Dios mustr'é su kaminda i ku e tin e desernimentu pa su eskoho. Oh yes. Esei ta nos orashon tambe pa e hóben aki, pa Dios por mustr'el e kaminda di bèrdat i bida, pa na momentu ku Dios permití ku e por tin su libertat, pa e sa di hasi bon uso djesei i pa mas ku tur kos p'e buska Hesus. Nos tin Danilo Merced ku ta pidi un orashon pa Juni Genaro, pa Dios sostené i kuid'é i tambe pa Vicario i famia i Danilo i famia i bon futuro kompleto. Esaki ta e hobennan ku tur siman di nobo ta tende i ta pidi Dios, ta sklama na Dios. Anto nos sa ku Dios ta bai hasi algu nobo pa bosan kada uno aya na bon futuro. Jacqueline ta pidi pa Dios drenta den su kas i tambe den su finansa. Nos tin otro un petishon akinan, esaki ta bashí. Nos tin otro akinan, Astrid ta pidi pa su salud i tambe e ta pidi pa salud di Flaira, pa Dios por yuda e tambe i pa Dios por san'é. Tambe nos tin akinan pa Hubert i tambe pa Soraida Dal, pa Dios por bendishoná nan i yuda nan den nan salú. Huntu ku e petishonnan aki, mi sa ku kada un di boso akinan tambe tin un petishon. E petishon no ta konosí pa ami awe mainta, pero sí pa e Dios ku nos ta sirbi. I ta p'esei awe mainta mi ke pidi kada un di boso, esun ku ta deseá di bin dilanti, pa nos por sostené otro den orashon, boso por bin dilanti awe mainta. Bini dilanti anto bini ku e petishon ku bo tin. Bin kuné den bo kurason. Si bo ke bo ta bota bo man tambe na bo kurason awe mainta. Anto e man ku bo ta bota na bo kurason ta e símbolo di pa Dios por hasi pa bo loke bo por hasi pa bo mes. Awe mi ke invitá rumannan, bin dilanti anto laga nos ban konfia Dios den orashon. Señor, mi ta entregá tur loke mi ta, pa mi por agradá bo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos. Bendiciona mi awe, cambia mi nomber tambe, y mi futuro lo ta sigur. Oh, sí, Señor. Awe mainta, Tata Santu, nos lo no ke laga bo bai mientras bo no bendishoná nos. Awe mainta, Tata Santu, ata kada un di bo yunan dilanti bo trono di grasia. Abo a bisa nos, Señor, pa bini tur ku ta kansá i kargá, i ku abo lo aliviá nos, Señor, pa nos duna bo nos karganan. I abo, Señor Dios, lo aliviá nos. P'esei awe mainta, Tata Santu, nos ta bini serka bo. Nos tur kansá i kargá. Nos tur kansá di kana riba e ruta di bida i trompeká, Señor. Pero awe mainta, Tata Santu, nos ta bin serka bo i nos ke presentá nos kurason. Mira nos kada un bo dilanti, Señor, ku nos mannan na nos kurason. Abo konosé, Señor, kada un dje petishonnan ku awe mainta nos tin riba nos kurason. Abo konosé kon e siman tras di lomba a bai. Abo konosé algun di nos, Señor, ku a pèrdè sernan kerí. Awe mainta, Señor, nos ke presentá kada un dje famianan, Señor, ku a pèrdè nan ser kerínan. Nos sa ku morto no tabata den bo plan, Señor. Pero awe mainta, Señor, nos ke pidi bo pa bo por konsolá. Permití bo spiritu di konsuelo konsolá kada kurason, Señor. Tambe nos ke presentá bo dilanti tur esnan ku ta malu. Abo konosé, Señor, kon malesa a bin ta asotá bo pueblo, Señor. Hopi hende ta pidi pa orashon pa nan salú. Señor Dios, nos ke pidi bo mainta pa bo hasi algu nobo den kada un su bida, Señor. Permití bo spiritu di salú por toka nan, Señor Dios. Awe mainta bo pueblo ta para akinan, nos kada un representando un kas di famia, Señor. Awe nos ke pidi bo pa, apesar ku den nos no tin nada bon, pa abo, Señor Dios, por hasi uso di nos kada un su desponibilidat i toka miembronan di nos famia, Señor. Tata Santu, na e momentunan aki nos ta buta nos kada un disponibel, Señor. P'esei nos ta pidi Bo laba nos, limpia nos, Señor. Purifiká nos kada un, Tata. Reprendé tur skuridat fo'i nos mente, alma i kurason awe mainta, Señor. Laba nos órganonan ku e sanger di Kristu, Señor. Permití kada dia di nobo nos por hala mas serka di Bo. Nos kada un ta eksperensiá kon e tempu ta kambia, Señor. Kon bida ta bira, Señor. I awe mainta nos ke pidi Bo, Señor Dios, tene nos fiel i firme, Tata. No permití, Señor Dios, pa nada kita nos nòmbernan for di den Bo buki di bida. Señor Dios, nos orashon ta pa Bo tene nos, Tata. Pasobra si nos tene Bo, Señor, nos por laga Bo bai segun e gòlpinan di bida ta presentá, Señor. Pero si Abos tene nos, Señor, nos sa ku maske ta ku sikatris lo Bo pusha nos den e Reino di shelu. P'esei awe mainta, Señor, ata nos mannan aki, Señor. Tene nos, Señor. Tene nos, Tata Santu. Kubri nos kada dia di nobo, Señor. Awe mainta nos ta pidi Bo pa bisti nos Bo armadura di lus i Bo armadura spiritual. Protehá nos kontra tur trampa dje enemigo, Señor. Nos kada unu na e momentunan aki, Señor, ta bai papia ku Bo un ratu. Den e silensio aki, Señor, nos ke pidi Bo pordoná nos nos faltanan i skucha nos orashon, Señor. Oh, sí, Señor. Danki, Tata Santu. Danki p'e komunion aki ku abo ku ta Dios. Danki p'e dia di deskanso aki, Señor. Danki ku nos por a bini serka bo. Danki p'e alabansa djawe mainta, Señor. Danki, Señor Dios, p'e orashon i nos ta yama bo danki pa e palabra tambe ku bo ta bai trese awe mainta pa nos, Señor. Nos sa, Señor Dios, ku awe mainta bo ta bai usa un di bo yunan un bia mas. Nos ke presentá e predikador bo dilanti, Señor. Nos ke pidi bo, Señor Dios, ku kada palabra ku sali for di su boka por bini kompletamente for di bo trono di grasia, Señor. Bendishon'el, Señor Dios. Permití, Señor Dios, ku nos oídonan ta sensibel awe mainta, pa nos por skucha bo bos segun bo ta papia ku nos. Tambe awe mainta, Señor, nos no ke lubidá riba nos yunan. Bendishoná kada un di nos yunan, Señor. Protehá nan, warda nan i kòrda spar nan, Señor. Tini nan ku ta den prufèra ku ik nos ta presentá nan bo dilanti, Señor, pa bo duna nan sabiduria. Pero no lubidá di duna nos tambe komo mayornan sabiduria, Señor, pa nos por sa kon pa dil ku e hóbennan den e tempu aki. Danki, Señor. Danki pa skucha nos orashon un bia mas. I danki n'e manera ku bo ta bai kontestá nos tambe. Ta nos orashon di gradisimentu, no paso den nos tin nada bon, pero den e nòmber sagrado di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Tur e gloria nos ta adora bo Dios, bo ta digno alabá. Nos ta duna bo tur e gloria. Nos ta adora bo Dios, bo ta digno d'alaba. Awe meinta linchi prome bo bai. Nos ta kla pa Señor papia na su pueblo awe meinta. Siloam ta kaminda Dios ta hasi kos tan maraviyoso. Amen. I awe meinta boso bini e lugá aki den e konvikshon di fe ku ta e lugá kaminda Dios a manda bo pa awe si bo mira kosnan nobo, pa hasi un milager den bo bida, pa e transformá tur sirkunstansia. P'esei, segun sa prepará pa risibí e adorador, e mensahero awe meinta, kende ta bisa, Señor, simplemente renobá nos, Señor. Nos ta bin Siloam awe pa nos haña forsa renobá, pa un bida nobo kuminsá, o Dios. Awe meinto, Dios, renobá nos, Señor. Nos por haña tekstnan, por fabor. Yes. Renuévame. Ok? Renuévame. Renuévame. Na spañol. Awe meinte, Señor. Renobá, Señor. Yes. Hasi milager, Señor. Hasi nos mira kosnan nobo awe Señor, renobá nos kompletamente den e lugá Siloam awe. Yes. Nos ta ban? Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. Porque, porque todo lo que hay dentro de mí necesita, necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Transfórmame, transfórmame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Transfórmame, transfórmame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. Porque, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de porque, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Necesita mas de ti. Necesita mas de ti. Necesita mas de ti. Aleluya. Oh, di berdat Dios ta maravioso. Awe mainta. Bo a skucha na e bos di Dios. E di ku bo bai Siloam i lo bo bin ta mira. Palabra di Dios ta bisa esnan ku ta bini na Señor mester kere ku Dios ta rekompensá esnan ku busk'e. I mi sigur ku awe mainta den e Siloam aki, hende ka drenta siegu lo bai ta mira. Ba drenta sin solushon pa e problema, Dios lo revelá bo awe mainta. Ba drenta débil, lo bo sali fortifiká den e nòmber di Hesus. Por ta tin portanan será den e nòmber di Hesus, nos ta deklará nan habrí awe mainta. Min sa ku ba drenta kibrá, ma den e nòmber di Hesus lo bo ta kompleto restorá awe mainta. No pa forsa ni pa poder, ma pa medio di e Spiritu di Dios. I awe mainta Señor ta bin papia na bo kurason. I el a manda un mensahero ku un mensahe di Señor su iglesia bisando, Bin mira, ban wak kiko e Spiritu Santu di Dios ta hasi den boso bida. Pone boso mannan huntu risibi awe mene mensahero di Señor mi ruman Javier Saintje. Dios bendiciona bo awe meinta. Dios usa bo awe meinta. Mi rumannan bon dia. Ku Dios bendishoná nos awe meinta. Mi ta sumamente kontentu ku e oportunidat un bia mas ku nos a haña pa nos reuní den e nòmber di Señor. Amèn. Pa nos reuní den e nòmber di Señor Hesus awe meinta. Awe meinta ta bai bira un meinta sumamente bendishoná. Mi ku bo no ta bai sali meskos ku nos a drenta. Nos ta bai sali kompletamente renobá awe meinta, apesar ke mundu ta di piká, Dios ta bou di kontròl. Awe meinta mi no sa kon bo a bini, pero mi sa si un kos, ku bo no a bini na un yamada di hende, pero bo a bini un yamada spiritual awe meinta. Pasobra mi ta konvensí pa mi di fe ku Dios tin un plan ku bo. Si bo ta sintá aki den n'e momentunan aki, ta pasob Dios tin un plan ku bo. I awe meinta mi ke pidi bo kaminda bo ta djis baha bo kabes. Laga nos hasi un palabra di orashon promé ku mi kuminsá papia ku bo. Señor i mi Dios, awe meinta ta un otro meinta. Nobo nobo ku abo a regalá nos un bia mas. I awe meinta nos ta bini no den nos forsa, pero den bo poder. Tuma control completamente dje servicio cu awe meinta. Abo ta Dios. Abo conoce cada persona cu a presenta akinan awe meinta. I bo conoce nos cada uno, Señor, con nos condicion ta awe meinta. Nos no por gaña bo nada. Bo ta un Dios ku sa ken nos ta for di den barika di nos mama. Bo a pone nos riba un mundu di piká, pero bo a bisa nos, Ami ta boso forsa. I nos ta konvensí awemeinta ku abo ta nos forsa. I loke abo ta hasi den nos, Ningun hende no por hasié. P'esei nos ta dependé solamente riba abo awe meinta pa nos por haña forsa pa sigui riba e mundu di piká aki. Señor, nos ta mira tur kos dilanti di nos wowonan, ku awor sí ta tempu pa hasi un entrega kompleto. Apesar di tur kos, Señor, tribulashon, Prueba nos bista ta riba bo. Mi ta gradisi bo awe meinta den e nomber di Jesus. Amen. Awe meinta m'a titula mi tema Kiko e Spiritu di Dios por hasi pa mi ku bo awe meinta? Kiko e Spiritu Santu ta kapas di hasi den bida di un ser humano? Awe meinta mi ke bo para ketu un ratu i bo mira kuantu poder Dios tin. Dios tin tur outoridat tantu den shelu komo riba tera. Awe meinta si bo komprondé e poder di e Spiritu Santu, Hesus di wak mi tin ku bai. Amen. Mi tin ku bai, el a bisa su apòstelnan, el a reuní nan, el a papia ku nan, e di ku nan, Wak, mi rumannan, bosnan tabata dependé riba mi kompletamente, pero awor mi ta bin bisa bosnan ku mi tin ku bai. Pero ora el a bisa nan ku mi tin ku bai, mi ta suponé ku nan a kuminsá bira poko nervioso, pasobra awor ta riba ken nan ta bai dependé. Amen? Riba kei unda mi ta braña forsa pa sigui padilanti? Pero Hesus awor a bisa nan, Mi ta bai, pero mi no ta bai laga boso so. Ora mi bai, mi ta manda e spiritu pa konsolá boso. E spiritu konsolador. Ami ta bai mand'é pa boso. I awe meinta e spiritu ei. por hasi kosnan grandi den mi ku bo su bida. Amen? Un kos mi ke pidi bo awe meinta. Un kos bo ruman ke pidi bo awe meinta. E mensahe aki ta bai totalmente pa nos depende pa medio di fe. Bo ta sigui mi awe meinta? Nos no por depende riba nos mes forsa p'e mensahe djawe meinta kumpli den mi ku bo su bida. No, nos tin ku bai kere pa medio di fe. Amen? Nos ta bai kere awe meinta? Pasobra e palabra di Dios no por faya. Si ta asina el a bis'é, ta asina e ta awe meinta. I nos ta bai dependé kompletamente awe meinta riba e palabra di Dios. Kue bo Beibel awe meinta ku mi. Pone aki riba pa mi, mi ruman. Tiende ya den? Sí, tiende ya den. Un Korintionan dos. Un Korintionan dos, versíkulo dies. Mi ke bo nota e tèkstnan aki, pa ora bo ta bai kas, bo pasa riba nan, bo tin mas tempu pa studia nan. Akinan Beibel ta bisa, Pasobra nos sa ku Dios a relevá nan pa medio di kiko? Di kiko? Amèn. Pasobra e Spiritu ta investigá tur kos, asta e profundidat di Dios. E Spiritu awe meinta ta investigá tur kos. Bo ta sigui mi awe meinta? No tin nada por keda skondí pa e Spiritu di Dios. Amèn. Kon leu bo bai? Kon bon hasidó di piká bo ta? Bo ta master den skonde hasi piká. Bo ta master den skonde hasi kos ku no ta di akuerdo ku Dios su boluntat. Pero Beibel ta bisa mi awe meinta sencho wak kon leu ku bo bai, kon skondí ku bo ta, kon bo a disidí di bai skonde, skonde pa hende no mira bo. Sali numa, sali numa! Beibel ta bisa ki nan pasobra na Dios a relevá nan pa medio di e Spiritu. Pasobra awe meinta, awe meinta, e Spiritu ta investigá. Loke mi ku bo ta hasi, e ta mira awe meinta. E ta mira. Nada no, mi ruman, no ta keda skondí p'e. Amen? Tende bon awe meinta. Ki ora ku bo ta bay hasi algu ku no ta di akuerdo ku bo boluntat, ku Dios su boluntat, pasobra Satanas ta bon den koi. Bo sa ku Satanas konosé e tèkst aki fo'i di kabes, no? E sa bon bon e tèkst aki ku Dios, ku Spirit di Dios ta investigá tur kos. Anto e ora ei, pasobra e sa ku Spirit di Dios ta investigá tur kos, bo sa ke ta hasi? Pone kosnan den nos kaminda pa nos bai kontra dje boluntat di Dios. Pasobra e sa bon bon ku e hòmber òf e muher aki ku ta sirbi Señor i konosé e tèkst aki for di nan kabes, e ta pone kosnan, tentashonnan, pikánan, kosnan ku no ta kuadra Kompleto ku e boluntat di Dios, anton e ora ei pa e kita nos for dje kaminda korekto. Pero awe mi ke bisa bo algu. Mi ke kurashá bo awe meinta, abo ku a bin un tiki, bo sa? Pasobra mi tambe sa bien asina. Sigui kere den Dios. Amen? Ora e Spiritu Santu ta investigá tur kos, asta e profundidatnan di Dios, ta nifiká ku e Spiritu Santu tin un ròl sumamente importante den mi bida. Bo ta sigui mi obviamente? Anto Beibel ta bisa ku ta un kos e Spiritu di Dios ta investigá Tur kos ke men ta un kos ku mi tin ku lanta tende bon awe meinta, si bo a lubidá un kos ku mi a papia, no lubidá esaki ta un kos ku mi ku bo awe meinta tin ku dependé, no awe meinta, pa mañan meinta òf te otro siman, pero ta un kos ku mi ku bo tin ku pidi tur meinta. Spiritu Santu, Spiritu Santu, mi tin ku bai. Mi tin ku bai afó. Mi sa ku bo ta investigá tur kos. Pero un kos mi ta pidi bo awe meinta un bia mas, Spiritu Santu. Yuda mi. Yuda mi, mi ruman. Paso si bo no yuda mi, kiko ta para di mi? Mi sa ku bo ta sigui mi awe meinta. Paso ta e Spiritu Santu so por yuda mi ku bo para firme riba un dia. Bo ta sigui mi? E so por yuda mi ku bo, mi ruman, pa ora algu bini den mi ku bo su kaminda ku no ta di akuerdo ku Dios su boluntat, e ta sende un un lus aki riba, bisa bo, Ruman Sentje, Ruman Basi, Ruman Wendel, tende aki e kos aki bira for di dje. Sigui mi awementa. Bira, bira for di dje. Paso e lus ta mustra bo ku esun ku ta investigá tur kos ta mirando ami ku bo. E sa, bo sa ku tin hende ta husga e kos aki, ah, pero mi tambe tabata puntr'é, pero Señor konosé mi, mi ta biba riba un mundu di piká, Señor sa bon bon di mi, Señor konosé mi kondishon, Señor sa ku mi por kai, Señor sa ku ora mi bin kai, mi ta bin bèk serka dje, bin pordoná, bin pidi pordon, bin hasi kiko, pero akinan e ke duna mi ku bo forsa, ku e Spiritu ta esun ku ta investigá, aton te tin ku yuda ami ku bo. Nada mas awe meinta. Si mi ku bo bai dependé kompletamente awe meinta riba e Spiritu Santu di Dios, no tin nada imposibel pa mi ku bo. Bo ta sigui mi awe meinta? No tin nada imposibel. Hende por papia loke nan ke, mi ruman, pero ami ta dependé riba e Spiritu di Dios. Bo tin ku dependé ku te ta bo guia. Bo tin ku kere pa medio di fe, pasobra e kos ku mi ta papiando aki no, mi ruman, ta kere, nos tin ku kere pa medio di fe, pasobra nos no ta mir'é. Amen? Aton ora bo kere pa medio di fe, e ta obra. Einan nos tin ku yega. Ora nos pone e Palabra di Dios den práktika, e ta obra. Ta asina e ta, mi ruman. Ni maske kiko ku bo ta pasa den, e Mi ruman, laga mi bisa bo. Bo ta sinta aki den, no? Ta pasó e Spiritu di Dios a papia ku bo. Bo ta sigui mi awe minta? Si e Spiritu di Dios no a bisa bo bien aki, bo sa kuantu lugá ta tin pa bo bai awe minta? Ha? Bon sa, no? Bon sa, bon ta kere kuantu lugá ta tin pa bo bai den ochor pa mitá di diesun, diesdos or, no? Bo sa kuantu lugá di plaser great ta tin pa bo bai? Pero Spirit di Dios di ku bo tende aki, bini akinan. Kon kansá kargá ku bo por ta, kaminda Spirit di Dios ta, tin forsa. Bo ta sigui mi awe meinta? Kaminda Spirit di Dios ta awe meinta tin forsa. Kue bo Beibel, kue bo Beibel ku ruman Sencho awe meinta. Kue bo Beibel den Juan dieseis, skibi e tèkstnan aki, kue bo Beibel den Juan dieseis i e ta skucha nos. Amen. E Spiritu di Dios ta skucha, bròder. Bo ta konvensí di esei awe meinta? Ku e bo Beibel awe meinta pa bo bisa ta mi di, pasobra bo tin tendensia pa e bisa ta ruman Sencho di. No! Beibel di! Juan dieseis, ku e bami awe meinta, versikulo diestres, ke ta bisa? Pone aki riba bami mi ruman. Juan dieseis, versikulo diestres ta bisa awe meinta, Ma ora ku e spiritu di bèrdat tende bon awe meinta, haló! Ora e spiritu di bèrdat bini, ora e bini, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke el a tende e lo papia, i loke e tin den Loke tin den mi bin, e lo relevá na boso. Beibel ta bisa wemeinta, Ma ora e spiritu di bèrdat yega, e lo guia boso. Awe meinta no. Pa bo wòrdu guiá, bo mester tin e spiritu di Dios. Bo tende mi menta? Si bo no ta guiá pa Spiritu di Dios, bo mes sa pa ken bo ta guiá. Pa spiritu kontrali. Ora e Spiritu di Dios bini, e ta guia boso den tur bèrdat. E ta mustra boso, guia boso unda boso tin ku kana. Amen? E ta mustra tende aki, aki no, aya si, aki no, aya si. Pero bo sa kiko nos ta hasi tin ora komo hende humano? Ora e Spiritu di Dios papia ku nos, ora e papia ku nos, nos tin chèns di kita kara i hasi nos mes boluntat. Pasobra semper Spiritu di Dios, ora Spiritu di Dios papia, e ta papia kosnan tin bia ku mi ta sinti mi muchu am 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 great kuné. Bo sa, Spiritu di Dios ta bisa mi tin ora laga nos bisa, bo ta un hende ku tin un debilidat di bebe, bo ta habri bo Beibel mira Spiritu Santu ta bisa bo, stòp di bebe. E esaki si no, esaki no ta pa mi. Bòlta e blachi. Amen? Ora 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 bo ta den kualke debilidat, den kualke prueba, Ora e Spiritu di Dios papia ku mi ku bo no, mi ruman, ta pa nos keda fiel na loke El a papia ku nos. Pasobra Spiritu Santu no no ta bin riba bo pa laba tras. Spiritu Santu ta bin pa bo sigui padilanti. Amen. Ora e Spiritu di Dios papia ku bo no, ta pa bo sigui bai. Amen. Pero bo sa ki ta duro awe meinta? Ku e enemigu ta hasi asina tantu kos ku nos, ku ora nos skucha e bos di e Spiritu Santu, nos ta bira kontrali na e bos ei i nos no ke skuch'é mas. Anto bo sa ki ta duro, mi ruman, awe meinta? Ku ora bo stòp di skucha na e bos di e Spiritu Santu. Dios ta papia ku nos kada dia, mi ruman. Akinan e ta bisa ma ora e Spiritu di bèrdat bin, e lo guia boso. Awe meinta no, mi ruman, e kos aki ta un, un, un proseso e ta. Amen? Un proseso ku nos tin ku komprondé, ku nos tin ku kere pa medio di fe. Ku ora e Spiritu Santu ta guia mi, mi tin ku komprondé na unda e ke hiba mi. Amen. E ke bami un kaminda ku ta agradá Dios. En ke bami un kaminda ku no ta agradá Dios na nada, mi ruman. Awor nos ta sinta den kas, Spiritu Santu. Spiritu Santu, abo ta Dios. Ba mira ku mi a bai kantor di number, mi a kumpra diestres sinkuenta. Lag'e sali pa mi. Spiritu di Dios. Spiritu di Dios nos ta pidi pa e number ku nos a kumpra sali den kabes. Ba mira ei. Anto bo sa ke ta pasa? Bo sa ke ta pasa? Diabel ta pone sali den kabes. Anto bo sa ke nos ta hasi ora ei? Glorifiká Dios. Nos tin ku siña separá bos di Spiritu Santu ku bos di diabel. Pasobra no bisa mi awe meinta ku Spiritu Santu ta bai guia bo den kosnan negativo. E por yuda bo sali afó sí. Bo ta sigui mi awe meinta? No ke ta pusha bo aden. Ke men ora bo ta den kualke kos ku ta desakuerdo ku e boluntat di Dios, loke Spiritu Santu ta hasi ku mi ku bo ta guia nos pa saka nos for di e situashon. Amen. E por guia mi pa drenta den. Pero awor ban bolte. Mi no tin forsa awe meinta. Mi no tin forsa awe meinta riba mi mes. Pa laga e kos aki sosodé, p'esei mi tin ku dependé kompletamente riba e Spiritu Santu. Konfia pa medio di fe ku te ta guia mi. Konfia pa medio di fe, Señor, wak, e kos aki mi tin sigur ku bo no ta den. Amen. Bo no ta den e kos aki. Si ta bo ta guia mi, imposibel bo por ta den e situashon aki. No, yuda mi sali pafor di e situashon. I mi ke bisa bo wementa, ora Spiritu Santu kuminsá yuda mi ku bo, hende ta keda pasmá, mi ruman. Hende no ta kabi komprondé. Ta e muhé mes? Ta e hòmber mes? Ta e. Bo sa ken hende ta bon den dje? Sinta mira pa husga bo. Bo a mira ei? E ta kristian, e ta bai Aishel te djadumingu, te djasabra te ei. Anto mira ke ta pasa su kas. Hesus ei, mi ruman e kristian bo ta? Bo sa? Bo sa tin e e tipo di yama hende kristian no? E e dos tiponan di yama. Mi ruman kristian bo ta pasobra bo a mira na bo obranan ku bo ta kristian. Pero tin un hende ta puntra, mi ruman ta kristian bo ta? Bo sa e konan ku bo ta hasi tin ora no? Bo ta puntra bo mes, bon ta kiko? Anto hende ora ei ta para kla pa husga mi ku bo. Bo a mira hende? Ta p'esei ami ku bo awe meinta tin ku laga e spiritu di bèrdat guia nos. Awor, dikon Dios ta bisa e spiritu di bèrdat? Ke men tin un ku no ta bèrdat tampoko. Bo ta sigui mi awe meinta? Si bo sigui e tèkst aki, e ta bisa e spiritu di bèrdat. Ke men ta nifiká ku tin un otro spiritu tambe ku por guia mi ku bo. Amen? Anto einan nos tin ku para ketu, pasobra tin bia nos ta sentá den iglesia keriendo ku ta spiritu di Dios ta guiando nos, loke ta e otro un tipi spiritu. Pasobra sentá den iglesia no ta nifiká ku ta e ku ta e spiritu di Dios ta guia bo, mi ruman. Ta bo ta disidí kua ta guia bo. Bo por ta sentá aki den awe meinta ku tur rèspèt. Pero guiá pa e spiritu kontrali. Tendiendo tur kos, pero sali hasi nèt kontrali. Pasobra bo sa dikon? Pasobra Dios no ta forsa bo. Dios no ta forsa mi ku bo no pa hasi su boluntat. No, no. Bo sa ki Dios a hasi? Dios a duna mi ku bo e libertat pa skohe. Bo a mira un Dios di amor ei? Maginá bo ku Dios lo bai para riba tende aki, te koki bo tin ku hasi, te koki bo tin ku hasi, te koki bo tin ku hasi, te koki bo tin ku E kos aki bo tin Kada bes Dios ta para ku un fapo ora bo kere bati bo kuné, ate ora nos tur ta morto di sla. Pero Dios awor, Dios den su misericordia awor, e ta laga e Spiritu Santu guia nos. Awor tami awor, tami ta bai duna e Spiritu Santu e aseso riba mi bida. Amen? Mi por dun, mi por tuma e desishon tambe ku mi no ta laga e Spiritu Santu guia mi. No. Ruman Senja ta disidí ku mi ta laga e spiritu kontrali guia mi, pasobra ta mi ta disidí. Pero si bo laga, ta p'esei tin tantu problema asina aki, pasobra nos no ta laga e spiritu di bèrdat. E bèrdat. Dos tipo. Ta mi ta skohe awe meinta kua ta e spiritu di bèrdat ku ta bai dirigí mi bida òf kua ta e spiritu ku no ta di bèrdat ku ta bai dirigí mi bida. E skoho ta den mi man, pero e preis tambe ta mi tin ku pag'é. Bo tende? E preis tambe ta mi tin ku pag'é awe meinta. Ke men si mi disidí di bai kontrali, ta kontrali mi ta paga. Amen. Bo no por keha awe meinta ku kos ta bai malu, kos no ta bai bon ku mi, kos ta destruí, dikon mi matrimonio, dikon mi yunan den droga, dikon mi yu mester ta prostituta, dikon mi yu mester ta kiko, dikon mi yu mester ta kiko. Paso ba skohe pa e spiritu kontrali dirigí bo bida. No tir'é riba Dios. El a na bo oportunidat pa skohe awe meinta. No tir'é riba dje. E no ta tum'é. Amen? E no ta tum'é. Pasobra bo sa dikon? E boluntat stei. Ruman Sencho, dikon e no ta skohe pa mi? Bo no ke hasi nada ton. Ha? Nada bo no ke hasi. Sinta, laga Dios hasi tur kos. No, mi ruman, tin kos ta keda na mi ku bo meinta. Tin kos ta keda na ami ku bo meinta. Si bo sa ke kos aki ta un problema pa bo, si bo sa ke kos aki ta un problema, bai fei dje. Spiritu Santu ta bisa bo, si bo pega banda dje kos aki, bo ta haña bo den problema. Spiritu Santu ta papia ku bo, bo ta keda pegá ketu bai. Spiritu Santu no por tumba bo abou. Spiritu Santu ta papia ku bo pa bo hala. Amen. E bos ta papia ku bo. Pero tin biaha nos no ta skucha n'e bos. Nos ke skucha n'e otro bos kontrali. Anto ora nos skucha n'e bos kontrali, nos ta keda pegá na loke ta negativo, na loke ta hiba nos den pèrdishon. Mi ruman, awe meinta bo tin ku laga bai, bo tende? Laga bai den e nòmber di Kristu Hesus. Laga Dios ta bo guia awe meinta. Laga Dios ta esun ku ta bai guia bo. Bo sa meinta ora mi lanta, bo sa mi gusta, mi gusta papia di lanta, pasobra mi gusta lanta trempan. Mi gusta lanta trempan pa mi pa mi redediká mi bida. Ki mi ke bisa di redediká mi bida? Pasobra tin hende ta kere ku nan por resa awe, Dios ta spar nan te otro aña. Ha? Señor spar mi, anto mi ta sinta, mi ta sinta trankil, asina aki trankil, pasobra mi sa ku Dios ta spar mi tòg. No, mi ruman, e kos aki ta un proseso di turmenta. Si bo lubida un kos ku mi a papia un bia mas, no lubida esaki. No sali bo kas awe meinta, tende bon awe meinta, kon lat ku bo lanta. Kon lat ku bo lanta, pasobra kristian gusta lanta lat. Bo sa? Anto un tir'é riba Dios ora ku bo bai robes dor dje dia. Ta Dios un lanta mi, ta ta kiko bo ke hasi aton? Ta ki bo ke hasi? Nada bo no ke hasi? Dios por a lanta mi. Ta bo tin ku lanta! Ta bo tin ku lanta. Ami ta, mi ta lanta den mi hogar, mi ruman. Tin ku di Dios lanta mi. Ami ta lanta pa topa ku Dios. Mi ruman, ta mi tin ku bai serka Dios. Dios ta perfekto. Ta un homber imperfekto ta lanta. E tin ku bai serka esun perfekto, tòg? Pero no, nos ta sinta, lanta lat, keha. Mitar di ocho nos ta kuminsá traha, kuartu pa shete nos ta den baño. Ha! Pa nos lanta, ata cristian ta puiru cara den auto ta bay trabou. Comporta, mi ruman. Ki ora bo ta lanta ton? Ki ora bo ta rededica bo bida den man di Dios aton? Ocho or nuebe ora ora bo yega trabou, haci un oracion pura pura, kier sa Dios ta scapa bo pa diabel? Mi ruman, awe mi hinta no ta advertencia esaki. Un advertencia ta, Lanta trempan mes e homber ta bati bo. Mi sa ku bo ta sigui mi awementa, mi ruman stimá. Lanta trempan mes e homber ta bati bo. Kòrda bo lanta lat. Pasobra e homber aki no ta sinta, e ta sinta no studia bo. Bo sa? Wak bo bon. Studia bo. Esaki a kue awa. E no por para p'e kos aki. E no por! Pasobra e hòmber ke lanta baña liye liye, e muhé ke lanta baña liye liye, drenta den outo liye liye, bai hasi su kosnan liye liye. Awor kon e muher aki òf e hòmber aki soba dje bo ta debel kaba den kualke kos, anto bo ta lanta lat tambe sin pidi Dios su yudansa? Awor bo ta drenta den un mundu kontaminá ku piká, ke a sa ku bo poña forsa pa vense? Ha? Kon Spirit di Dios por guia bo? Kon Spirit di Dios por guia mi ku bo si nos tur dia nos ta lat? Kristiana no, den nòmber di Hesus, awe meinta. No cristian tambe cuminsa lanta trempan. Pasobra bo ta sirbi un Dios cu no ta drumi y tin un diabel tambe cu no ta drumi ta wak bo. Ke men pa nos vence, pa e Spiritu Santo por guia mi cu bo, nos mester tin un encuentro cune tur meinta. Amen? Spiritu Santo yuda mi awe meinta. Mi tin ku bai den e mundu aki. Anto laga mi bisa bo, tur kaminda ku bo tin ku bai, ma mir'é den mi bida, ku ta dòkter bo tin ku bai. Bo ta yega dòkter, resultado ta kambia, mi ruman. Nunka bo mira e koi? Ha? Yega dòkter, resultado ta kambia, dòkter no ta komprondé resultado. Ha? Dòkter ta keda bòlta e blachi ei, no? Kiko pasa? Nada un pasa. Nada un pasa. M'a pidi Dios pa ora mi yega einan, e cambia e resultado. Bo sa? Nan a bai tèst bo siman pasá, nan a deklará ku bo tin kanser. Mi ruman, ta chiste mi ta konta bo. Ta kos ku a pasa real den bida di hende. Amen? Kontest, orashon kontestá, mi bròder. Kanser riba papel. Dòkter a deklará ku e tin kanser i e kanser ta plamando. Kòrda semper ku dòkter no tin e último palabra. Amèn? I ora laga mi bisa bo unda tin poder awe meinta. Den laga e spiritu di Dios guia bo orashon. Bo ta sigui mi? Dor di laga e spiritu di Dios guia mi ku bo su orashon. Anto bo sa ki nos tin ku kuminsá hasi? Papia real ku Dios. Ha? Bèrdat ku Dios. Amen, bròder. No gaña Dios, pasobra bo sa bon bon ku bo no por gaña Dios. O bo ta sinta bira rònt dje kos, no? Bira rònt dje kos. Dios ta kompre, Dios bo sa kiko? Papia e kos manera e ta. Señor, mi ta bai sali kas n'e momentonan aki, guia mi. Si bo no guia mi, Dios sa unda mi ta para. Amen? Bo sa ki nos tin ku kuminsá hasi? Rekonosé ken nos ta dilanti Dios. Tin bia nos ta bira, am, Dios bo sa kiko, mi ta kiko, Dios ta kom, Dios ta kom. Papia kuné! Dios bo sa kiko, mi ta bai sali bai awor aki, pero mi tin un debilidat di, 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 di sigaria. Am, mi ta bai kaminda tin sigaria, pero yuda mi, no bai kaminda e ta. No bai. Duna di bo parti, no bai laga e guia bo awe meinta. I lo bo mira kiko ta pasa. Nos tin ku kuminsá bisa Dios den orashon, no, e kosnan ku ta pasando ku nos. Bira e bòrchi pa mi, mi ruman. Mateo dies. Mateo dies, versíkulo 20. Pone aki riba pa mi, mi ruman. Aton kaba bo ta pone ya ku bo ta kuminsá stel ai atras, bo ta pone Echonan 13, dos. Echonan 13, dos. Aki nan ta bisa, Pasobra no ta boso ta papia. Hallo. Pasobra no ta boso ta papia, ma ta e spiritu di boso Tata ta papia den boso. Bo a mira un tekst aki? Ripitié ku mi, ripitié iglesia, ripitié. Nada di mi. Nada di mi. E Spiritu di Dios. Hende ta para aki riba prediká? Sinti nan masha koho pasobra e mensahe a yega aki. Un tabo. Un tabo, si ta tabo bo no por papia nada mi ruman. Te Spiritu Santu. Bo sa, tin hende ta bisa bo, pero mi por resa, mi por resa, bo por resa no. Pidi e Spiritu Santu pasobra te ta pa abo ta papia, te ta papia atraves di bo. Te sa kiko bo mester. Einan nos tin ku yega. E Beibel ta bisa, no ta ruman Sencho ta bisa wementa, pasobra no ta boso ta papia, ma ta e Spiritu di Dios ta papia den boso. Bo sa ki ta dushi, mi ruman? Ora bo ta papia, dirigí pa e Spiritu di Dios. Hende ta ripará un be, mi ruman. Hende ta ripará ora bo ta papia ku riba bo mes i ora bo ta papia ku guiá pa Spiritu Santu. Hende tin ku komprondé, no, ku Dios ta Dios i abo ta hende. Bo tin ku laga e Spiritu di Dios ta bo guia. Anto akinan e ta bisa, Ora boso ta pasa den tur kos, sabi ku boso ta pasa den un prueba, boso ta pasa den un kos. Boso ta pasa den kiko ta? Ami ta sòru pa mi papia pa boso. Por ta awe meinta bo tin un hende ku bo tin ku bai enfrentá un situashon. Bo ta aki den awe meinta bo tin ku bai enfrentá un situashon. Anto bo no sa ki papia. Bo no sa ki papia pa kuminsá. Tembla. Tembla. No. Yo sa kiko nan ta bai papia kontra mi. Yo sa, no. Ate aki, ate aki, ate aki, ate aki. Mateo dies binti. Ate aki. Pasobra no ta boso ta papia. Ora bo yega yanan, no. Si bo a pidi Spiritu Santu papia pa bo, ora bo yega yanan, hende ta puntra bo, na unda el a saka ki palabranan aki? Ha? Unda el a sali ku e palabranan aki? Pasobra el a laga spiritu di Dios papia na su lugá. Hopi bia nos ke papia na lugá di spiritu santu. Tur kos ta brua. Tur kos ta brua pasobra nos ta kohe kènsa nos ta papia. Koko ta kuarda me ku spiritu di Dios. Pero si bo laga awe meinta, hermana, e spiritu di Dios papia ku bo, lo bo mira ki ta pasa. Amen? Awe meinta nos ta por laga e spiritu di Dios. Awor ku e echonan awor. Ku e echonan awor. Ku e echonan awor. Mientras ku nan tabata hasi nan sirbishi na Señor i tabata yuna, Spiritu Santu a bisa. No hende. Tende ki Spiritu Santu a bisa. Apartá pa mi Barnabas i Saulo pa e trabou kual mi a yama nan. Bo ta sigui mi awe meinta kiko a pasa kinan? Ku ta Spiritu Santu a guia ken tin ku skohe. Ha? Tin bia nos ta skohe kaba bai resa. Bo mira ei? Anto nos ta skohe robes tambe bisa ta Dios a bisa mi. Bo sa, nos ta mira ku ruman Sentje tin un tiki don di orashon, pon'é komo lider di orashon. Nos no ta resa me. Bo no sa me ken bo ta. Ha? E, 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 e muhé ki mi ta mira, e señora ki mi ta mira, ke tin un don di kanta, hasié lider di kanto. Ha? Mi ruman laga bisa bo no, konformá bo ku e don ku Dios a na bo. Ku ta para bo por para na e porta e hari no bai para hari. Ha? Ami por kanta. Mi por kanta, ni mi ta subi niun tereno di niun hende ku por kanta. Ami ta hasi e parti ku Dios a duna ami. Amen, e parti ku Dios a duna ami. Aton pa aki nan nan a apartá Barabas i Saulo pa e trabou kual m'a duna nan. Ke men, no ta hende ta bai skohe Barabas ku Saulo, pero ta e Spiritu di Dios. Awe meinta no, bo sa kuantu hende tin den iglesia. Awe meinta, awe meinta na iglesia rònt mundu. Bo sa kuantu hende awe meinta tin don di kanta, don di papia, don di kiko, don di kiko, don di kiko, pero sin ta sin nan us'é? Tin bia nos ta skohe hende tambe ku nos gusta, no? Bo sa, ami ke ruman aki ta bon, mi ta pone lider di hubentut. Bo sa, mi ku ne ta bon. Ami nin kuente mi ku bo ta bon. Tin kuente Dios, mi ku bo ta ruman. Spirit di Dios tin ku guia ta ken mi ta usa. Amen? Ato ora e kos sali malu, bo ta bisa straña kon Spirit di Dios ta traha asina aki. No, mi ruman. Aki no. Barabas. Nan a apartá Barabas i Saulo pa hasi e trabou kual ami a duna nan. E trabou di Dios no mester wòrdu hasí korektamente. Amen? Bo sa, mi tabata na un iglesia un bia. Anto mi a mira un ruman basta tempu sintá. Mi ta bai iglesia, mi ta mir'é sintá. Mi ta bai iglesia, mi ta mir'é sintá. Anto mi ta rezando p'e. Mi ta bisa, Dikon e ruman aki no ta hasi nada, nada den iglesia? Mi ta keda straño. Ruman Sencho, nada, nada. Un bia mi a aserk'é, mi a kabi prediká na e iglesia, e ta bin afó asina aki, el a topa mi, el a brasa mi, di ku mi ruman Sencho, Kon ta ku bo? Resa pa mi. Mi di kuné, Mi tin basta dia ta resa pa bo. Pero, ki ta bo enkargo na iglesia? Ki bo ta hasiendo? Nada, ruman Sencho. Kuantu tempu bo tin na iglesia aki? Sinku, seis aña. Bo mira e mucha ki kanta awor aki, bo ta spanta. No, e no rekonosé su don. Pero Dios si a mustr'é. Dor di kiko? Dor di e Spiritu Santu. Ate mucha ta kanta. Ate mucha ta kanta. Nos tin ku kuminsá, no? Rekonosé e hende su don. Ku Dios a dun'é, no ku ami a dun'é, ku Dios a dun'é. Anto lo bo mira kon e kos ta kana. Anto ora nan a apartá Barabas i Saulo pa hasi e trabou, bo a mira kon e trabou ta kana. Awe meinta bo ruman ke bisa bo. Tur loke bo ta bai hasi despues di awe, tende bon awe meinta. Tur loke mi ku bo ta bai hasi despues di awe, nos ta bai hasié dirigí pa spiritu di Dios. Bo tende? I lo bo mira un kambio den ora bo hasié riba bo mes. Bo sa mi gusta studia anochi, no brother? Anto ayer anochi mi tabata sentá ta studia den mi kamber di orashon. Anto m'a bai den un tekst, e Echonan diestres. Anto m'a mira kon Dios ta bisa ku ta e Spiritu Santu a bisa nan pa apartá Saulo. Anto m'a para kete nan, bo sa? Pasobra m'a para ketu bisa, Mi tin ku dependé solamente riba e Spiritu di Dios, no riba hende. No. Awe mi hinta wak pa bo dependé kompletamente riba e Spiritu di Dios. Pasobra un otro okashon mi ta bin ku un mensahe kaminda Beibel ta bisa bo no ta kere ku ta e kos ku ta bai stroba mi ku bo di drenta shelu ta hende. Mi ke pa bo tei e dia ei, bo ta kore limpi bai. E hende ku ta bai stroba ami ku bo di drenta eternidat ta hende, mi ruman. Bo sa dikon mi ta bisa bo ta hende? Pasobra hende un kos e ta hasi ta sinta piki, piki, piki. Ba mir'é? Anton si bo debilitá un hende su fe no, mi ruman, bo tin un problema grandi ku Dios. Si bo no por yuda e hende, no strob'é. Tende bon awe meinta, no bira un piedra di trompeká pa bo ruman drenta shelu. Pasobra e ruman ei no, ora bo pone un piedra p'e no, na kaminda pa bai no, e ta repentí i drenta. Abo ku a pone piedra ta keda pafó. Ta ki bou nos tin ku drecha ku Dios awe meinta? Bo a tende mi? Aki bou nos tin ku drenta ku Dios. Pasobra bo ta mira masha hende ku sencha den. So mi gusta saka mi for un mensahe, pasobra mi tambe ta den. Awor bo ta sinta aki den, bo ta bisa, Baña e oportunidat di drenta shelu. Baña oportunidat di drenta shelu, awor bo a drenta. Awor bo ta buska. Awor bo ta buska na unda senche ta, hasta den shelu bo ta kaweta. O kaweta no kaba aki bou, kaweta ta sigui ariba. Ai ariba no tin kaweta. Awor bo ta buska na unda ruman senche ta. Kon bin ruman senche no ta aki den? Amen. Ruman Sencho Eichel ta invit'é tur djasabra pa bin prediká e evangelio. Awor bo ta puntra Hesus awor, awor bo ta topa Hesus, bo ta puntra Hesus, Hesus, bo konosé Javier Sencho? Hesus ta kontestá bo, Mi konosé tur hende. Javier Sencho tambe mi konosé. Awor bo ta puntra Hesus awor, kon bin Javier Sencho no ta aki den? E ora Hesus ta kontestá bo, paso Hesus ta kontestá bo awor, paso Sencho tabata den iglesia, pero no den mi. Awe meinta bo por ta aki den, pero bo no ta den Hesus. Laga mi bisa bo meinta. Bo nòmber por ta skibí na kranshi. Pero wak pa bo nòmber awe meinta ta skibí den e buki di bida. Amen? Wak pa mi ku bo su nòmber ta skibí den e buki di bida. Biniendo iglesia tur djasabra, no ta bisa ku mi ta salbá. Hallo! Hallo! Mi por ta bin sinta aki den nèchi bistí, nèchi peñá, nèchi tur kos, i keda pafó di shelu, mi ruman. Mi ke pa iglesia lanta riba we meinta, pasobra no ta iglesia ta salba, pero ta Cristo. Paso tin bia nos ta pegá na e kosnan di iglesia, anto nos no ta pegá na Kristu. Bo sa ki ta duru, mi ruman? E ruman aki ta masha drùk. Ora bo yama nan, No, mi ruman, mi por yuda bo. Mi tin ku bai reunion di kiko? Reunion di hubentut, reunion. Reunion di grandi, reunion di mankaron, reunion di ken, reunion di ken, anto ora nan yega nan, bontaña nan den shelu. Pasobra nan a okupá nan mes ku tantu trabou di iglesia sin okupá nan mes ku Kristu. Anto bo ta haña awor un hende ku abo no a bisa ku ta drenta, pasobra nos ta bon den kos ei. E ruman kin ta drenta, e ruman kin ta kiko, e ruman ki ta bebe, e por drenta, e muhé, e ruman ki ta drenta, e ruman ki m'a mir'é na bar pará, e ruman ki ta prostituta, m'a mir'é ku hòmber kasá, m'a mir'é ku muhé ku kasá, nos ta sinta wak asina aki, kristian mi ta papiando di dje, no hende afó, kristian ta si, bo sa kiko, m'a mira sencha ku ken, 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 anto ora bo para mira ku Ora bo cara fiha bo bista riba Sencho ketu bai, abo ta falta e salbacion. Pasobra e homber cu bo ta mira no, un dia e ta si tap repenti drenta. Pasobra laga mi bisa bo, awe mi ta mi ke bisa bo algo sumamente serio. Laga salbacion pa Dios. Tende bon awe meinta. No bay sinta wak ken ta salba. Laga salbashon pa Dios. Paso bo sa ku ora e e hende su wowo ta serando, kiko en papia ku Dios? Awe meinta mi ken kurashá bo no mi ruman, pega bo mes na Kristu. Stop di pega nos mes na hende i kuminsá pega nos mes na Kristu ku por salba mi ku bo. Awe meinta no, ora mi para mira Kristu bo no, mi ta bisa Kristu bo ta maestro di bèrdat mi ruman. Maestro di bèrdat. Mira kon bo tabata riba e krus ei. Mira kon bo tabata riba e krus ei. Nan a bati bo, nan a hasi tur kos ku bo, suta bo. Anton te ainda Sencho su nomber tabata den bo mente. Ha? Awe meinta mi no sa kon yama bo. Mi no sa kon ta bo nomber. Pero ora Jesus tabata allá riba, ku mi ku bo su pikánan riba dje, e di mi ta bai muri pa Sencho. Bo sa ku Cristo a muri pa un hende ku sa bon bon ku no ta bai asept'é? Wak ku a muri? Ah, e sa bon bon ke hombre kinde pasa te. La muri pe toch. Pa bo mira kita gracia i amor. Awe mi tambe ke bisa bo, mi no sa kon ba bin aki den. Pero no laga ningun situacion kita mi ku bo foi Cristo. Si bo ke deal ku un situacion awe meinta, ku bo no sa kon deal ku situacion awe meinta, bini serka Cristo. Cristo ta master den soluciona problema. Cristo ta master den soluciona problema. Nunca e no a perde. Ke men pa mi por gana, mi tin cu binse kesun cu nunca no a perde. Awe meinta bo ke sali ganador? Bo ke sali vensedor awe meinta for di kualke situashon ku bo ta den? Bini serka Hesus. Lo bo mira un kambio den e situashon. Awe meinta nos ta bai tene un sekshon di orashon. Bo sa mi stima orashon. Bo sa dikon mi ta bisa bo mi stima orashon? Pasobra m'a mira milagernan grandi sosodé atraves di orashon. E bos ku ta papiando ku bo aki a mira kosnan no ku hende ta bisa no por ta. Pero kaminda Dios yega, tur kos por ta. Amen? Mi no sa kon bo a bin awe meinta. Mi no sa den ki situashon bo por ta awe meinta, pero un kos mi sa. E Dios ku nos ta bai serka dje awe meinta tin poder pa kambia bo situashon. Pero awe meinta mi ke bisa bo, ora Hesus a yega serka e hòmber ku tabata tin 38 aña malu, n'e tanki ei, E hòmber di ku Hesus, Hesus a puntr'é, e hòmber di ku Hesus, e, um, ora Hesus a yega tabata tin un multitut di hende malu, anto den nan tabata tin un hòmber ku tabata tin 38 aña den e kondishon ku e tabata ta. I Beibel ta bisa ku Hesus tabata sa ku e hòmber akí tabata malu. Beibel ta bisa ku Hesus a rekonosé ku e hòmber akí tabata malu i awor Hesus ta puntr'é. Awe meinta Hesus ta puntrando ami ku bo awe meinta e mesun pregunta ku el a puntra e hòmber ku tabata tin 38 aña malu. Mi no sa kuantu aña bo tin den e kondishon ku bo ta awe meinta, pero Hesus ta puntra bo, Bo ke bira bon? Hesus a puntra e hòmber, Bo ke bira bon? Pasobra e hòmber tabata liber pa skohe ke ke bira bon. Amen. Pero bo sa ki hòmber di ku Hesus? En bisa Hesus, Si mi ke bira bon. E di ku Hesus, Wak, ki ora ku mi ke bai na e tanki di awa, tin un hende ta pasa promé ku mi drenta. Hesus no a puntra p'esei. Asina el a bisa Hesus, Bo ta kere un ami, un 38 aña malu, un hende ta bin bisa mi, Sencho, bo ke bira bon? Ta mesora mi ta bis'é si. Pero no, e hòmber ki di ku Hesus, pasá dikon? Su fe no tabata den Hesus, su fe tabata den e tanki. Bo a mira ei? El a pone su fe den e tanki. Ora el a bai na e tanki, e di ku Hesus, Wak, e tanki ta bon. Pasobra, pasobra Beibel ta bisa, na kada temporada tin un movementu di awa. Anto esun ku drenta promé ta wòrdu saná. E hòmber ku 38 aña mal ei a mira hende drenta saná, drenta saná, drenta saná. E sinta einan ketu bai. E no por maginé ku awe ta su dia di milager. P'esei el a duda. Pero awe mi tambe ke bisa bo, ku den e kondishon ku bo a bini, si bo bisa Hesus, Sí, mi ke kura, Dios ta hasié. Ora Dios a kabi kura e hòmber, Kaba Hesus a top'é un otro un bia ta kana bai bin. Hesus di kuné ba sana, no? E di ku Hesus si. Bo sa ki Hesus di kuné? Bai i no peka mas, sino otro un bia algu pió ta pasa bo. Awe mi ainda mi no sa kon ba bin. No mi ruman Nash ta. Awe mi ainda mi no sa kon ba bini. Mi no sa kon ba bini awe mi ainda. Pero un kos mi sa, ke Dios ku mi ta bai trese bo na dje aki tin tur poder. E Dios ku mi ta bai trese bo na dje aki tin tur outoridat, tin tur poder, tin tur kos. Mi ruman ba bin lam, bo ta bai ta kana. Tabata tin un hòmber ku tabata siegu. E kos ta pa bo kere Hesus soementa. E hòmber aki tabata siegu. Hesus di kuné, Tende aki, bai hunta bo bistanan ku lodo i lo bo muri, i lo bo mira. E hòmber aki a bai, i e kos a pasa. Hesus di, Tende aki, tende aki, Dios di, Tende aki. Bira shete bia rondó di Jeriko, shete bia, no kuater ni tres ni, shete bia rondó di Jeriko. E hòmber a puriba, dos, tres, kuater, para, kansa, lanta un ke sigui mas. Hesus di, Shete m'a bisa bo. El a bai sinku, para, mi, mi ke sa mi ta bai bèk. Hesus di, No bai bèk awe meinta. Shete m'a bisa bo, ta na shete milager ta sosodé. Ora el a bai seis, ke el a kansa. Tin bia komo hende nos ta kansa, mi ruman. Komo hende bo ta kansa. Hesus bisa bo shete bia, bo yega kuater, bo lenga ta afó. Kon mi ta hasi bai shete? Pero mi ke bisa bo awe meinta. Mi ke bisa bo awe meinta. Segun e ora ki ta bai seis, segun e ora ki ta bai seis, El a yega seis i mei, seis i un kuart. Hesus di shete, bai shete. I ora e hòmber a yega shete, e murayanan a basha. Bo ke mira muraya basha bou den bo bida bebenta? Bo ke mira muraya basha bou den bo bida bebenta? Bo ke mi no sa ki tipo di muraya tin den bo bida. Mi no sa, pero ami ta pidi Dios awe meinta. Pa e murayanan ku ta stroba mi yega shelu, e basha na abou pa mi. E basha na abou pa mi. Pero laga mi duna mi forsa si pa mi bira shete bia. Amen. No seis, no sinku. Tabata un hòmber ku tabata malu. E tabata malu. Hesus di kuné, Tende aki, bai den e riu ei, bo drenta den i lo bo wòrdu saná. Bo sa ki hòmber ki di ku Hesus, No tin un otro un tipo riu? Ha? Un tin un riu un tiki mas limpi? Dikon te riu shushi aki mi tin ku drenta den pa mi sana? Hesus di kuné, Shete bia bo ta drenta. E riu tabata tur shushi, pero no ta importá kon e riu ta, obedesé e bos di Dios. E hòmber ke a bai unu, dos, tres, kansa, para, sigui, kuater, einan mi ke yega ku bo meinta. Por tabata yega te kuater, bo ta bira bèk. Tin hende ku nèt Hesus tabata bai hasi e kosnan a bira bèk. Diabel ta bisa entregá riba e krus ei tambe. Hesus tabata einan pa muri pa mi ku bo. Hesus pará na e krus pa muri pa mi ku bo. Riba e krus ei ta pará un region di angel mal ebou ta pidi pa Hesus no muri. Pero ora Hesus a muri na e krus einanan, diabel di, At'é, m'a gana e bataya. Pero e ta lubidá ki Beibel ta bisa. Despues di un dia, despues di dos dia, despues di tres dia, e hòmber ki ta resusitá. Awe meinta, awe meinta na mi wak e ora. 12 or so. Segun Aishel ta bisa mi nos por bai te ku tres or. Ke men sinta bo trankil awe meinta. Awe meinta mi ke bisa bo ku loke Dios ta bai hasi pa mi ku bo ta algu grandi mi ruman. Bo tin ku bin aki den bin konta testimonio ki Dios a hasi pa mi ku bo. Pasobra awe meinta ora mi tabata sali kas pa bini, bo sa kiko mi ta gosa? Mi so ta hari tin ora ora mi ta bin iglesia. Tin ora mi ta tarda un tiki, tarda un tiki, anto mi kasá ta bisa mi, Kòrda bon, nos a bai mitar iglesia. Ta iglesia kompleto ta bai, pero abo no ta bai ni mitar. Iglesia kompleto bo ta bai, lanta bo bai lié. Ora mi ta lanta, mane awor mi di no, kuarto pa dies, mi ke bai pa mi alabansa tambe. Amen. Ke mi ke bisa bo awe meinta? Awe meinta ta un meinta ku nos no ta bai sali for djaki den, den e kondishon ku nos a drenta. Ruman, riba e dia djawe no, si tin algu bieu, tami ke. Si tin algu bieu riba e dia djawe, tami a hinke. Paso Hesus su dia ta nobo. Mi sa ku bo ta sigui mi. Si tin algu bieu riba e dia djaki, ta sentje a kue un kos ku tabata tin patras, keda kòrda riba dje, bolin kede awe. Awe mi ke bisa bo, pa bo prosperá den bo bida, laga di wak patras i kuminsá wak dilanti. Bo sa dikon mi ta bisa bo esei awe meinta? Pasobra segun bo ta wak patras, bo ta pèrdè bo focus. Awe meinta segun bo ta wak aya, bo ta keda sin mira loke Dios tin pa bo. Awe meinta mi ke bisa bo, kita bo focus poi patras. Por ta bo patras tabata tin divorsio, yunan no a bai bon. Por tabata ta tende di tipo di kos. Awe meinta bo ruman ke enkurashá bo, lag'é patras. I strèk bo man awe meinta den e nòmber di Kristu Hesus pa gara loke ta bo dilanti. Bo sa ki ta strobá mi di haña mi bendishon tin ora? Di wak patras, mi ruman. Anto bo sa ki ta duru? Mi no por drecha patras. Bo sa? Mi no por bai patras bisa patras tende ki. Ayera mi hasi e kos aki, awe mi ta kambia bo pa mi ta bon den bista di. Lag'é patras! Si mi ta por a kambia mi mi parti di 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 patras lo mi a kambi'é. Pero ta dor ku mi no por kambi'é, mi ta keda focus dilanti. Amen? Paso si mi bai wak patras, nunka mas mi ta wak dilanti. Paso diabel ta keda ku bo bista di focus patras. Asina su focus ta. Pero awe mi ta den e nomber di Jesus. Ba bin cansá, ba bin cargá, pero nos no ta bai meskos. Nos ta bai tin un seccion di oracion awe mi ta ami ke ruman Nasha ki mi ke bisa bo ku nos ta ban resa pa bo. Nos ta ban resa pa bo awe meinta i nos ta bisa bo, mi ke bisa bo ku awe meinta ora bo sali fe djaki den, mi ku bo ta bai sali yená ku e poder di Spiritu Santu. pa sigui padilanti. Mi ke bisa bo ku awe meinta no ta yera. Awe meinta ta awe meinta i mi ke bisa bo loke Dios tin pa mi ku bo, niun hende no por strob'é. Niun hende. Mi ruman Nash bin dilanti un ratu. Nos ta ban resa. Awe meinta ta un meinta di orashon. Mi ta bai puntra bo algu awe meinta, bo no tin no di kontestá mi. Esnan ku no tin problema keda sintá. Gloria a Dios awe meinta. Gloria a Dios awe meinta. Nos tur tin algo, amen? Ami lo a keda pará riba e dak mes, amen. Gloria a Dios awe meinta. Awe meinta mi ruman Nash nos ta ban resa. Mi ke bo resa pa nos mi ruman, paso tin hende ku ta pasando den tribulashon. Amen. Tin hende ku ta aki den, no? Tin hende, no? Ku nos tin ku komprondé ku e mundu di piká aki ta trèk pisá. Amen. Pero nos tin ku konfia riba Dios solamente. Laga nos resa solamente. Mi ruman, nos trese nos dilanti e trono di grasia. Nos ta resa. Amante i bondadoso Tata, Yehova Dios. Awe mainta nos ke yama bo danki, Señor. Danki Tata Santu pa e palabra ku abo a permití yega na nos kada un su kurason. Señor, awe mainta nos ta bini un biaha mas serka bo manera nos ta. Aleluya. Abo, Señor Dios, konosé nos kada uno n'e momentunan aki. Asina mes. Manera nos a bisa kaba, bo konosé nos kada un su kurason. Awe nos ke pidi bo Señor pa duna nos un kurason nobo. Duna nos un mente nobo Señor. Renobá e spiritu den nos kada unu Tata Santu. Laga ku tur loke ku ta di pasado nos por laga tras i ku nos por aspirá pa loke tin nos dilanti Señor. Aleluya. Tata awe mainta nos ta sirbi un Dios bibu. Un Dios ku su palabra ta sí i amèn. P'esei awe mainta, Señor, nos ta bin bo dilanti i nos ke entregá bo nos kurason, nos ke entregá bo nos mente i nos alma, Señor. Aleluya. Tata, bo ta mira kada un persona den e sala aki. Tini nan ku lágrimanan na nan wowonan, Señor. Tini nan, Señor Dios, ku nan kurasonnan kibrá. Otronan, Señor, ku nan no sa ora nan sali for di aki den, kiko ta bai pasa ku e situashon ku nan ta den. Pero awe, Señor, pa medio di fe nos ta bin Bo dilanti, Aleluya. Señor. Nos a skucha Bo palabra i nos sa ku nos lo no sali meskos ku nos a drenta. Señor, laga kada persona awe mainta kere esaki, Señor. Ku ora ku nan sali for di e portanan aki, nan lo sali hendenan nobo, Señor. Nan no sali hendenan, Señor, ku ta kere ku lokual ku Bo a primintí lo Bo kumpli den nan bidanan, Aleluya, Señor. aleluya. Tata Santu, palabra ta falta nos ora nos bin dilanti un Dios grandi manera Bo. Bendishoná kada alma na e lugá aki, Señor Dios. Permití kada unu, Señor Dios, por tin un enkuentro personal ku Bo, Señor. Permití, Tata Santu, ku kada unu por sali yená ku Bo Espíritu Santu for di e lugá aki, Señor. Tata Santu, nos ta kere i konfia Abo ku ta Aleluya, Dios. Dios. Awe mainta, Señor, nos no tin otro caminda pa bai, Señor. Aleluya. Cerca Bo nos a bini, Asina Señor. mes. Haci algo nobo pa nos cada uno awe mainta, Señor Dios. Bendiciona nos manera Bo so por, Señor. Hala nos cerca di Bo, Señor. Consola curazonnan awe mainta, Señor Dios. Permiti cu ora cu nos sali for di e lugar aki, Señor, nos por keda bisa cu Dios ta bon. Amen. Danki, Amen. Señor, pa loke Bo a haci. Danki pa loke bo ta bai sigui hasi den nos bida, Señor, i danki pa loke bo ta hasiendo tambe den nos kada un su bida awe mainta. Keda ku nos, Señor, e restu di awe ta nos orashon di gradisimentu, no paso den nos tin nada bon, ni paso nos meresé nada, Señor, pero den e sagrado nòmber di bo Yu Cristo Hesus nos Señor. Si bo por kompañá mi na rudia, we ba na rudia. Si bo por kompañá mi na rudia, we ba na rudia. Ba na rudia. Si bo por kompañá ruman Sencha na rudia, we ba na rudia pa Dios entrevení di un manera spesial den kada un di nos su situashon. Señor mi Dios, Tata di amor, Tata glorioso, awe meinta, sin duda den nos kurason, nos ta ba dilanti Bo, rekonosiendo ku nos no ta nada, Ku abo ta tur kos. Awe meinta, Señor, ba mira kon nos a drenta den e hogar aki. Nos kada un ku nos karganan. Pero ba bisa nos awe meinta, Tira boso karganan riba mi. Awe meinta t'esei nos a bin hasi, Señor. Pasobra nos a purba riba nos mes forsa, pero nos a nota ke no ta bai. P'esei awe meinta nos ta konfia kompletamente den e poder di Spiritu Santu. ku tin tur outoridat tantu den shelu komo riba tera. Señor, bo a mira kon nos a bini, kansá, kargá, deskurashá, sin tin salida, pero nos bista ta riba bo. Pasobra nos sa, Señor, ku nos keda ku focus riba bo, lo bo saka un solushon pa nos kada un su problemanan. Tuma kontrol awe meinta di nos kada un su kas. Yuda nos vense malu ku bon. Duna nos e spiritu di dominio propio pa sa kon dominá nos mes den kualke sirkunstansia ku bo presentá. Señor, bo ta grandi. Bo nòmber mester wòrdu alabá. Bo tin tur outoridat. Ta bo ta e Alfa i Omega. Abo ta e prinsipio i e fin. Kaminda bo a yega den den pasado, kos a kambia. I si bo yega awor aki tambe, kos mester kambia. Pasobra bo ta un Dios ku e ta e mesun djayera, awe i den tur eternidat. Awe meinta, Señor, nos ta konvensí pa medio di fe ku esun ku ta biba den nos ta mas grandi ku esun ku ta biba den e mundu. I tur kos nos por den bo ku ta duna nos e fortalesa. Awe meinta, tuma kontrol. Tuma kontrol, Señor. Habri porta pa esnan ku mester di un trabou awe meinta. Bendishoná esnan ku tin mester di un pan riba nan mesa. Señor, mi ta pidi bo awe meinta, pa kaminda falta pas, abo duna pas, Señor. Kaminda enemigu por a drenta, hòrta, mata i destruí, abo duna bida. Pasobra abo a bin pa duna bida awe meinta, Señor. Awe meinta mi no tin duda den mi kurason. Ku e trabou ku bo a kuminsá den nos, abo mes lo terminé. Nos ta bai kita nos bista for riba tera i fiha nos bista na shelu, di unda nos yudansa ta bini. Nos yudansa ta bini di bo. Nos ta konvensí awe meinta ku nos yudansa ta bini djariba. Nos ta gradisí bo pa tur loke bo ta bai hasi den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Oh Dios ta bon. Awe mainta nos a bisa bo Hesu e palabra ta bai Siloam. Bo ta corda? Ba bin Siloam awe mainta. Ora e hombre ei a bai Siloam, el a bin ta mira. E Dios ku bo ta sirbi awe mainta. Mi orashon ku di berdad bo a drenta e lugar aki di un forma. Pero sali awe ta mira ku Dios duna bo vishon, ku Dios bendishoná bo. Sabe ku e portanan será ta habrí den e nòmber di Hesus. Ningun arma formá kontra bo lo prosperá. Loke Dios a kuminsá den bo, e ta bai terminá. E Dios ku bo ta sirbi awe mainta, e Dios fiel ku ta kumpli su promesa. Ta mi orashon ku awe mainta Bo famia ta restaurá. Bo yu ta restaurá. Bo matrimonio ta restaurá den e nòmber di Hesus. Pasobra Beibel ta bisa, Lo sosodé segun bo ta kere. I bo a kere Dios awe mainta. Bo a bin Siloam, i e palabra di Dios awe mainta lo kumpli den bo bida. Pues e lanta awe mainta kanta, Grandi bo ta. Nos a alabá Dios kaba pa loke Dios ta hasi awe mainta. Mi ke alabá bo. Ruman Ijomar bin dilanti awe mainta. Bin yuda mi den alabansa awe mainta. Señor mi Dios, mi alma ta alabá bo, tur creacion ta ensalsa bo amor. Estrellanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. Grandi bo ta. Oh, grandi bo ta. Grandi bo ta. Oh, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, oh, mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si ora mi ta kòrda bo grandesa, mi no por komprondé tal stimashon. Kon mi Hesus a muri pa pikánan, pa mi por haña pas i gran pordon. Alsa bo man, alabá bo. Si mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Maravioso bo ta, Señor. Grandi bo ta. Oh, Señor. Si mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. I ora Cristo bini den su gloria, ami lo bai pa biba serka dje. I den e gloria lo mi konta historia kon grandi ta bo nòmber, o mi Alsa bo man, Dios. alabá bo meinta. Si mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi Grandi bo ta. bo ta. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Keda para kaminda bo ta, keda para kaminda bo ta, keda para kaminda bo ta pa nos resa. Laga nos resa. Señor mi Dios, Tata di amor, Tata glorioso, awe tardi, na bo nos tin ku gradisí. Señor, abo konosé nos kada un. Nos tin ku separá for di otro na e momentunan aki pa nos bai nos hogarnan, pero nos no ke separá for di bo. Laga bo Spiritu Santu ta nos guia e restu dje siman aki. Pa kiko ta ku nos tin ku bai enfrentá nos kòrda riba bo. Bo a bisa nos ku boso lo bai pasa den tribulashon riba kara dje tera aki, pero tambe bo a duna nos e speransa ku abo lo ta huntu ku nos te na fin dje mundu. Señor, proevé pa nos un salida kaminda nos mes no por proevé. Señor, kaminda nan por bisa nos no, abo kambia no den sí. Kaminda portanan por a sera, Señor, abo tin e master key kompleto. Ku por habri kualke porta ku enemigu por a sera. Awe meinta, Señor, tin portanan ku hende a sera ku nan man. Nan por habié. Pero portanan awe meinta ku abo habri ningun hende no por sera. Aleluya, Señor. Danki, Señor. Awe meinta tin portanan, Señor, ku bo tin ku bai habri pa nos por sigui padilanti. Señor, tin portanan, tin kadenanan ku bo tin ku bai kibra for di nos, pa nos por sigui padilanti. Señor, tin kadenanan ku nos ta mará na dje, ku nos no tin e yabi dje kandal, pero ku abo sí tin'é, Señor. Awe meinta nos ta konfia pa medio di fe awe meinta. Ku no tin prizon pa keda tene nos aden ora abo hasi nos liber. Hasi nos liber awe meinta, Señor. E libertat ei ta solamente den abo nos ta hañ'é. Tuma kontrol. Tuma kontrol awe meinta. I mustra nos, Señor, ku ta bo ta Dios. I bo palabra ta sí i amèn. Loke bo bisa ta pasa. Awe meinta, Señor, tin portanan ku bo tin ku habri, pero tambe tin portanan ku bo tin ku sera. Tin bia nos ta pidi bo habri so, pero awe meinta nos ta pidi bo tambe sera esnan ku tin ku sera, Señor. Danki Jesus pa loke bo ta bai hasi. Den e nomber di Cristo Jesus nos ta resa. Amen. Sí, Dios bendiciona bo meinta. Den e nomber di Jesus. Bon milagro tuma lugar. Aleluya. Den e nomber di Jesus cosnan bon ta na caminda. Bo ta invita pa mañan meinta nos servicio di evangelisacion pa mitad di dies. Y djarason anochi nos Bijbel studio cu e tema E kon hasi orashon, i skucha bon, 100% di bo orashonnan skuchá. Djarason anochi di Bijbel Studio. Dios bendishoná boso, ku e bendishon di Dios keda riba boso ora i pa semper. Si mi ke Alabá bo, mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta, Señor mi Dios, mi alma ta alabá bo, tu creacion ta ensalsa awor. Estreanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. I mi ke alabá bo, mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, mi Dios, grandi bo ta. Grandi bo.